Ndingene ke bawo kweli lizwi. Bomama bam nosisi bam baphulaphuli abaphulaphuleyo ngalomzuzu. Mpostile Petros ubhala ke lencwadi yakhe. Uyibhala lencwadi Mpostile Petros eyibhalela abanyulwa bakaThixo. Uthe kundikhoyo xa eyichaza yena wathi ngabanyulwa bakaThixo abathe sa kwindawo ngendawo. Yabalula ke nale incwadi sifunde kuyo kwesasahluko sokuqala. Uthi abanye abanyulwa bakaThixo baphamkele kwelasePondo, uthi abanye kwelaseGalati, abanye kwelaseAsiya. Uthi ke xa ebabhalela rhamente yasekhaya ubabhalela ebakhumbuza ngezinto eziyimvelaphi yabo. Ngoba rhamente xa uhleli kwindawo ophambukele kuyo uye ube nako ukufuna ukulibala ngendawo wena osuka kuyo. Yababhalela ke umpostile Petros ababaphambukeli bangabanyulwa bakaThixo bakhumbuza izinto ezine endithe ndazifumana rhamente yasekhaya. Into yokuqala abakhumbuza yona ubakhumbuza ngethemba elingagungqiyo. Ngoba isahluko sokuqala ukusuka kwivesi yesithathu ukuya kwivesi ye-12 ubakhumbuza ngoThixo asuke nabo kude uThixo. Into yesibini rhamente yasekhaya abakhumbuza yona ubakhumbuza ngokuziphatha kwabantu bakaThixo rhamente yasekhaya. Siyifumana ke leyo into kwisahluko sokuqala. Kodwa kuvesi 13 uya kuma kwisahluko sesibini uya kutsho kuvesi 10 rhamente yasekhaya. Into yesithathu umpostile Petros ayikhumbuza abantu bakaThixo ubakhumbuza isimilo sekholwa kumaxesha engcinezelo. Siyifumana ke leyo indawo siyifumana kwisahluko sesibini kwivesi ukusukela kwivesi ye-11 ukuya kuma kwisahluko sesine uyawuma kwisahluko kwivesi 19. Into yokugqibela ayikhumbuza abantu bakaThixo lo mpostile xa ebabhalela ubakhumbuza ukuthobelana rhamente yasekhaya. Ndiphawulezo zinto ke kule ncwadi yompostile Petros. Kodwa ke rhamente ukukhumbuza into kokuba ngubani lo Petros. Le ncwadi ibhalwe nguPetros rhamente yasekhaya. Mpostile Petros siyamazi rhamente yasekhaya ukudibana kwakhe noThixo. Udibane noThixo emfumana engumlobi wentlanzi. Kodwa rhamente yasekhaya uThixo wabona umntu wokubiza abantu bakhe babizela kuye rhamente yasekhaya. Wamthabatha uPetros wathi yiza ndiyokwenza ube ngumlobi wabantu rhamente yasekhaya. Zangathandabuze kuPetros kuthiwa ushiya kwa oko umnatha rhamente yasekhaya. Uthi ke okwesibini lo Petros kwangula Petros simaziyo ngomnye wabafundi bakaYesu. Wayehamba naye uYesu apha endleleni rhamente yasekhaya kuzo zonke izinto uThixo uYesu wayezenza kwimiqondiso izinto wayezenza uYesu Petros wayekhona. Petros uyazazi izinto zakwaYesu. Le nto ke azokubakhumbuza namhlanje abantu bakaThixo abasekuphambukeni. Ubakhumbuza okokuba bangazilibali into kokuba bona bangabanyuliweyo bakaThixo rhamente yasekhaya. Sayifunda ke rhamente kule ndawo sifunde kuyo rhamente yasekhaya. Asifumana ke le ndawo rhamente yasekhaya kwezi zinto zine bendizibalile rhamente yasekhaya. Le indawo sifunde kuyo siyifumana kulaa nto yesithathu uPetros abakhumbuza yona abantu bakaThixo. Ibakhumbuza ngokuziphatha kubantu bakaThixo rhamente yasekhaya. Funa ke rhamente nani bazali okanye oomama nani boosisi sikhumbule into kokuba xa ungumntu ongumama ikhona into uThixo ayibekileyo okanye ikhona isimilo okanye ikhona indlela okufanele into kokuba uzikhumbuze okanye uziphathe ngayo. Xa ndiyifunda ke rhamente le ndawo okanye ndiyifumanisa rhamente yasekhaya ndafumana le nto eligama lithi isimilo rhamente yasekhaya. Ukufumana isimilo somntu ongumama rhamente yasekhaya xa ndilikhangela eligama ndilifuna mos thina singabantu bale generation Tungwa abathi xa befunda baye
kwaye nako-WhatsApp. KokwisiXhosa sivele sibhaleke nzima xa sisiya ko-WhatsApp. Kodwa xa ndilifumanisa eligama lithi isimilo, ndafika lithetha nge-character, ndafika kuthethwa nge-conduct, ndafika kuthethwa nge-moral qualities, ndafika kuthethwa nge-ethical behavior of a person. Khamente yasekhaya, eyona nto ke sizomisa yona apha namhlanje ngale nyanga yoomama, ndifuna sikhumbuleni into kokuba isimilo somntu ongumama sisuka phi na, okanye isimilo somntu ongumama okanye indlela yokuziphatha komntu ongumama ihamba ndawoni na. Ndifuna ke bazali bam okanye bazintombi zasekhaya okanye mandithi manina elizwe loMzantsi Afrika okanye wonke umuntu olivayo ilizwi lam namhlanje, ndifuna ukukhumbuza nje loo nto into kokuba i-ethical quality yomntu ongumama ayifani ne-ethical quality yomntu ongutata. Ndifuna ke sazini ezo zinto okanye sibambeni ezo zinto. Ndifuna sikhumbuleni laa nto mos abazali bethu babengazifundi incwadini nabo izinto besifundisa zona, kodwa yayizizinto nabo ababekhuliswe ngazo. Ndizowufuna ke ngoku into kokuba silandene yile nto umpostile uPetros ayithethayo kwaba bantu. Uyabakhumbuza into kokuba abantu bakudala babengayenzi into yokufunda izinto esithubeni, kodwa thina ngoku izinto esesinazo okanye indlela esesiziphethe ngayo ngoku singabantu ababhinqileyo ayisafani nendlela abantu ababhinqileyo bakudala babekhunjuzwa babeziphatha ngayo. Ithi ke umpostile uPetros xa ethetha ke ngoku athi kuthi ukuhomba kwethu makungabi kokwangaphandle okanye makungabi kokomntu wangaphandle. Ikulaa vesi yesithathu uRhamente besifunde kuyo ithi ukuhomba kwethu makungabi kokomntu wangaphandle. Siyayazi mos ihombo yomntu wangaphandle yile uPetros ke afuna apha ukuhomba kwethu kungafani nayo. Siyayazi mos ihombo yomntu wangaphandle into kokuba yihombo exhomekeke kwizinto ezimaterialistic, zizinto ezo ezimenza umntu abemhle. Uthi xa umjonga umnwenele, xa uzijonga uzijonge uzeye. Ngoba kaloku kule mihla siphila kuyo uba ngaba una makeup ungumntu ongumama awungomntu ongumama okanye awulo lady okanye awubonelwa ntweni. Ndifuna ke ngoku uPetros eyona nto azosikhumbuza yona apha into kokuba usikhumbuza into kokuba ezigolide sizinxibayo izinto zalapha ezantsi emhlabeni zihambe ziphelele. Imagine umuntu ongumama osele mdala athi ephethe intonga abexakekene ngamacici egolide. Imagine umuntu ongumama othe mdala abexakekene nesipili, ukhangela ukuba ubuhle bakhe bundawuni ade azazi neendidi mhlawumbi ze-makeup. Kodwa Rhamente yasekhaya eyona nto azosikhumbuza yona umpostile uPetros ngoku singomama, uzosikhumbuza into kokuba ubuhle bethu ayibe bubuhle bobantu wangaphakathi. Ngoba Rhamente ithi le vesi xa isiya kuphela ithi obona buhle bubalulekileyo kuThixo bubuhle bomntu wangaphakathi. Ngoba uThixo wethu xa ejonga kuthi ufika ngasiboni nazezi makeup sizisokolisa ngazo. Oyona nto ayifunayo uThixo ukuthi ufuna ingaphakathi lethu. Yile nto ke sizoyikhumbuza namhlanje into kokuba nobuthi xa uhamba nabantu abafaka imakeup uzibona ungunovasilina, yazi into kokuba ubunovasilina bakho uThixo ubujongile. Kodwa eyona nto ayijongileyo ujonge ngapha kwabo. Rhamente yasekhaya xa sizawudlula kule ndawo Rhamente yasekhaya okanye xa sizawucacisa le hombo yangaphakathi, sazini into kokuba Rhamente yasekhaya umpostile uPetros akabugxeki ubuhle bomntu wangaphandle. Boomama bam nanenkosisi bam akabugxeki kathi brongo. Rhamente yasekhaya into ozoyikhumbuza nje into yokokuba thina silibala bubuhle bomntu wangaphandle side simlibale umntu wangaphakathi. Rhamente yasekhaya uzosikhumbuza loo nto ke umpostile uPetros udathi xa ethetha ke ngoku the only beauty that is unfading is the inner beauty. Yiyo kanye le that matters and makes sense in God's sight. Rhamente yasekhaya ndifuna ke
siyazi into kokuba elixabiso lomuntu wangaphakathi sidlala ngalo thina xa singalihoyanga ixabiso lomuntu wangaphakathi, silibele lixabiso lomuntu wangaphandle. Ayinamsebenzi abantu bakaThixo phezantsi emhlabeni bakujonge, bakubone, bakugqibe ngelabo iliso lokujonga. Kodwa yazi into kokuba ukhona umntu othi xa ejonga angajongi obubuhle bubonwa ngesithi okanye bubonwa ngabantu baphezantsi emhlabeni. Khona umuntu othi xa ekujonga akubone ngokuxwebileyo, ayazi into kokuba kodwa kukho umntu ngaphakathi. Kukho umntu ngaphakathi. Uthi ke xa ethetha athi obubuhle bomntu wangaphandle, bomntu wangaphakathi, sorry, athi benziwa zezi zinto: moya wobulali. Neka sibe nomoya wobulali. Athi umoya ozolileyo. Umoya onobulali ibe ngumoya ozolileyo. Umuntu wangaphakathi ke unezinto ezimondlayo. Bomama bam, umuntu wangaphakathi wondliwa zizinto ezisesingasaziboni koomama beli xesha. Asisayifumani into yoomama abathandanayo. Asisalufumani uthando omnye umama komnye umama okanye usisi komsisi. Uthando oluthandazisanayo, uthando oluncedanayo, yile hombo yomntu wangaphakathi uMpostoli uPetros azama ukuyiveza. Ufuna ke uMpostoli uPetros, njengoba ingathi zizinto ebesezingathi ziyaphela, uthi ke ngoku xa ethetha uthi masikhumbuleni into kokuba le hombo yomntu wangaphakathi yeyona ibalulekileyo kuThixo. Xa sifika kuThixo asizuveza hombo yamntu wangaphandle. Ndifuna ke rhamente xa ndinikhumbuza into kokuba abantu bangomama, abantu bakudala, yayingabantu ababesithi xa umama onengxaki afike komnye umama before aye kwezinye indawo esesisiya kuzo thina ngoku. Athi xa esiye komnye umama aphume nayo isolution yale ngxaki ebenayo. Kodwa ngoku le hombo yomntu wangaphandle, yomntu wangaphakathi asisayibonela intweni. Ngoba rhamente yangoku, abantu abangomama bangoku, uthi umntu xa ejonga ikona kuyo azibone comfortable yena. Nganaxesha lomnye umntu ongumama osecaleni kwakhe, uba ngabo wakhe umntana uhlala endlini ngo-7 ungena endlini, abangangeni endlini kanaxesha labo. Uthi nangoku sesiva uba umntu ongumama uyakhala kweli cala, aqonda uba indichaphazeli ndingumntu ongumama, kodwa esi sikhalo ndisivayo sesomntu ongumama. Ingakhathali rhamente yasekhaya, ndifuna ke xa sifika kweli lizwi lanamhlanje okanye xa siqala le nyanga, kudala mos iinyanga zoomama zigqitha. Kudala mos zigqitha iinyanga zoomama, kudala zivulwa, sihamba nazo. Ndifuna siphuthumeni yokusithana imihlaba singoomama. Ongumama angathi xa ekhala ahamba yokukhalela kwiindawo ezingalunganga, azibhaqe sefumana ne-gender based violence ngenxa yale nto yokokuba sihambe sizifaka ngoba sikhangela ukukhathalelananga kwisekli yethu okanye asikhathalelananga kuthi singoomama sodwa. Masiphuthumeni mente yasekhaya, obaba umama okanye laa nto yayingumntu wangaphakathi sasimbona kumama uRute. Athi umntu weBhayibhile okanye umfundi weBhayibhile xa ethetha lo mama, umama uRute wathi xa ezawuhamba umama ongumamazala wakhe, wathi xa ezawuhamba ebashiya oomolokazana bakhe, mos wayephambukele naye kwela lizwe nomyeni wakhe. Wathi xa efika ezawulishiya emveni kokuba izinto zingamlungelanga kwela lizwe, wathi xa ezawuhamba wathi koomolokazana bakhe, hambani kubantu benu. Kodwa wathi lo mama unomntu ophilileyo wangaphakathi, wathi ndihamba nawe, andishiyeki. Ndiyawuthi vu apho uthi vu khona, yilabonisa laa nto yoba
besithana umhlana ibonisa nalanto into okokuba umuntu ongumama ucomfortable umuntu ongumama endaweni yokucinga into okokuba akekho comfortable i-safe space yomuntu ongumama umuntu ongumama masiphuthumeni loo nto amente yasekhaya wahamba naye wade wathi ekugqibeleni uThixo wakho iyakuba nguThixo wami amente yasekhaya ndifuna siphuthume loo nto kamente yasekhaya xa ndizawuyeka ndifuna ukuthetha ngale inner beauty that is shown we treat ourselves and how we treat others around us le nto uyenzayo intle komnye umntu ibonakalisa umntu ongaphakathi ayinamsebenzi into obufaka i-makeup kodwa ingaphakathi lakho libe linyukunyuku mente yasekhaya umuntu ongumama ongekho right komnye umuntu ongumama ayinamsebenzi izinto anazo azinamsebenzi okanye izinto azenzayo ezinhle ebantwini kodwa rhamente yasekhaya into ebalulekileyo yinto okokuba umntu makabe ngomnye umntu ongumama one-inner beauty ngamaxesha onke rhamente yasekhaya ndifuna ke xa ndizawuyeka rhamente yasekhaya xa ndizawucinzela kule ndawo ithi uThixo ibalulekile umpostoli uPetros uthi kule ncwadi uthi xabiso lomuntu ongaphakathi lelona libalulekileyo emehlweni kaThixo ndiyandikhumbuza lento incwadi kaSamueli awumongameli Samueli rhamente yasekhaya wayethunyiwe kwathiwa makahambe ayowuthambisa ukumkani ozawulandela kwaSirayeli kodwa rhamente yasekhaya wathi xa ehamba uSamueli wahamba naye ndiyafuna ukuthi enayo into ethi uzawufika jonga umuntu onewonga umuntu onesithomo esithile okanye ajonga umuntu omde okanye ongakanani rhamente yasekhaya kodwa wathi uYesu xa ethetha naye okanye wathi uThixo xa emthuma wathi hamba gcwalisa isigodlo ngeoli akatsho into okokuba iza kuba ngubani xa efika emzini wale ndoda inamadodana rhamente yasekhaya xa efika wawaxelela into okokuba kukho le nto ndiyithunyiweyo kukho le nto ndiyithunyiweyo and ke ngoku izawuthi uze yenzeke kubekho la madodana wakho rhamente yasekhaya weza utata uYeseke namadodana wakhe kuthiwa yagqitha yokuqala xa ifike yokuqala naye uSamuel ndiyafuna ukuthi wayeyibona inomfaneleko kodwa wathi ngenxa nento okokuba kazithumanga wamamela ilizwi wathi uYehova uThixo kuye andimonyulanga kagqithe mente yasekhaya ndithetha ngomntu ongaphakathi obonwa nguThixo okanye ofunwa nguThixo kuthi mente yasekhaya wathi xa bagqitha bade baba bathathu okuye uThixo esithi kuye nalo andimanyulanga mente yasekhaya ubagqithisile lo tata abantwana bakhe bade baba basixhenxe uthe xa esitsho kulo wesixhenxe sithi nalo andimanyulanga wabuza umntu wakwaThixo into okokuba baphelele na inyana bakho apha wathi lo tata xa ephendula kukho inkwenkwana isendle iyolusa rhamente imagine ke umuntu ozawuvela endle emgqubagqubane xa ufika abanye abantu bebahle belungisile mente yasekhaya uthi ke xa ifika le nkwenkwana athi xa efika le nkwenkwana athi uThixo kuye nguye lo endimanyulileyo mthambisi rhamente yasekhaya konyulwa umntu omgqubagqubane rhamente yasekhaya yile nto ndifuna ukuthi ke kuni boomama bam nani boosisi bam xa sihamba kule nyanga rhamente yasekhaya masimyekeni umntu wangaphandle ngoba yena ndiyafuna futhi uqiniseke into okokuba wonke umntu ozibona ubuhle xa efumene okanye xa efaka i-makeup uyayazi mos into okokuba ixesha le-makeup lizawuphela okanye ixesha lezinto ezimaterialistic liyaphela rhamente yasekhaya kodwa into ehlala ikhona ngumntu wangaphakathi noba sowugqithile rhamente yasekhaya noba sowugqithile kweli limagada ahlabayo bazawuzikhumbula izenzo zakho umuntu wangaphakathi
ongaphakathi wayenjani wakhe rhamente yasekhaya. Sizayilibala into kokuba wawumhle ufake imakeup, kodwa into esizayikhumbula zizenzo zomntu wangaphakathi. Le nto ndifuna ke boomama bam nani boosisi bam, xa siqala le nyanga, let us show love to our sisters, let us show love to abanye abantu abangoomama. Yile nto abanye abantu sebegangxeleka ezintweni, fumaneka into kokuba benqunqwa babeziipisi oomama okanye amantombazane eli xesha banandawo yolilela. Stacey, yinto uba banandawo abafumana ukubekwa esifubeni sika-Abraham, abanandawo abathi xa bexakwe ezi zinto baye kuzo. Yile nto ke ngoku ndifuna rhamente okanye boomama nani boosisi bam siphuthumeni uthando. Let us love one another ukuze singahambi silufuna uthando sityhobeka. Rhamente yasekhaya mawananeleke ngalo Kristu Nkosi yethu, amen. Nkosi Makgadebe, masibulele. Hayi, make sithi kweli cala.
Alright, lishumi lesithathu lemizuzu phambi kwentsimbi yesibhozo. Lishumi lesithathu lemizuzu phambi kwentsimbi yesibhozo. Besisetyisa abaphulaphuli lento siphuma kuyo. Besisetyisa ndicela umfundisi kaNonyaniswa azomthatha emke sigqibile ngaye. Ndicela umfundisi wakhe please azomthatha sigqibile ngaye. Nkosi Makgadebe, siyabulela kakhulu ngokusivulela apha eli lizwi langokuhlwa abaphulaphuli. Inyanga le inyanga yomama, August 2025, kwincwadi kaPetros oqala kwisahluko sesithathu kuvesi uyibeke kahle nyani, wathi kwezi vesi zombini, kuvesi 3 kunye novesi 4, wathi xa uthetha apha kwezi vesi, ukuhamba kwenu makungabi kokwangaphandle baphulaphuli emakhaya. Ndathi Mzondi xa ndidibanisa lezi vesi zakhe zombini, ndathi xa esithi mayingabi kokwangaphandle, ndathi phaa kuvesi 4 xa eqala makube kokomntu ofihlakeleyo wentliziyo. Ndadibanisa ndema kuloo ndawo, kodwa ayivalekanga njengoba etshilo. Wabeka kwakhona okuba ngaba lo mntu baphulaphuli wondliwa zizinto azibalileyo, lo mntu wangaphakathi baphulaphule emakhaya. Siza kuni ke ngoku ukuze nizokuthi ngenene lenyanga yomama, omama uMakgadebe unyanisile xa esithi yona nto ibachanayo oomama kukungavumi ukusondelelana baphulaphuli emakhaya. Yile nto soloko uthi xa umjongile omnye uzibona ubhetele wena, uqonda into yoba ngaba awurhaleli ukuba asondele apha kuwe baphulaphuli emakhaya. Undikhumbuza nto Rhadebe, ndisuke eKomani komnye unyaka xa ndisiza apha kuMatyantya, kukho umntu owayikhayo apha around 9. Xa sendigqithile ndicinga into ethi lo mntu xa enolimala ndive kusasa kusithiwa kulinyazwe umntu kulaa ndawo, ndajika sendigqibogqitha, ndajika kusebusuku nam ndigqitha kuba ndisoyeka into ethi ngehle uba ndimhayikisile ndingazofika ecala. Ndajika ndamqabelisa lo mfana. Xa ndifika andamqhelisela ngoba ndimqabelisa, ndifuna nje ayokwehla apho ayakhona ndohlukane naye. Apha ekuncokoleni, Mfondini usuka apha ebusuku? Hayi, ndisuka kwimvuselelo ekhoyo apha kule lali, simane sisiya kwimvuselelo lapha. Njani uya kuvuselelo ekude kangaka kwindawo ohlala kuyo? Hayi, sincokole. Ekuncokoleni kwakhe athi lo mfana, ndiyakufanisa ndingamqhelisi nalapho, ndiqonde nalapha ndifuna ungiqhelisele. Thena azondifanisa ndimthola kwindawo endingazange ndanoya kuyo. Undifanisa nabani? Notamnci wam. Hayibo, ndifuna ungamqheliseli. Omphi? Owasecala. Ambize. Ndithi unyana kabani wena? Zichaze. Yeyi, nyana womntakwethu lo. Now undikhumbuza nto Makgadebe, kule nto yokungafuni abantu ukusondelelana, kanti yeyona nto eyaba yingozi unaphakade leyo kubantu abangoomama baphulaphuli emakhaya. Kusengenzeka into yoba ngaba njengoba sihleli ningomama Mzondi nawe Makgadebe, kungenzeka uyasazi isikhalo esikwaMakgadebe, kodwa uba singekho kwakho awunaxesha laso. Uyasiva kunjalo nje sithi xa siqala ubiza abantwana bangene endlini ngoba akho nto ichaphazelayo phaya baphulaphuli. Uthi uMakgadebe ngoku lixesha loba ngaba uThixo uyasibiza baphulaphuli sibuyele kuye, ngoba siyekile izinto ebekumele uba ngaba sizenzile asazenza, senza izinto ebekumele uba ngaba singazenzi. 072 514 5381 072 514 5381.
Zondi ndiza kuwe ngoku ukuze xa ndisuka kuwe ndiye kubaphulaphuli ukuze nabo ngeli xesha langokuhlwa abaphulaphuli bazokutsho kule ncwadi kaPetros wokuqala isahluko sesithathu nesesine. Ukuhomba kwenu makungabikho kwangaphandle, makube kokomntu ofihlakeleyo wentliziyo. Ithi xa isihla ovethe ukungonakali, onomoya onobulali, ozolileyo, oxabiso likhulu emehlweni kaThixo. Indigqibile loo ndawo. Oxabiso likhulu emehlweni kaThixo. Mzondi, mandithi qala wazidala into zonke, emva koko unyuke. Wazidala Alright, masinikele kuwe ke mntakaGutyungwa ulamazwi.
Mfundisi wami mandithabathe ke elithuba ndizibulisele kuwe. Yes. Ndibulise bonke abantu abalivayo ilizwi lam. Ndibulise nodade apha ecaleni kwam uMarhadebe. Ndinibulise egameni lomfeli nomvukelo wam uYesu waseNazaretha. Amen. Amen. Mfundisi, ngokundimamele udade apha ecaleni kwam ezoba i-character yomntu mama, ndakhumbula into yokokuba ngela xesha uThixo wayeza kuthumela isiqu sakhe sesibini seTrinity esinguYesu Kristu emhlabeni, wayenokusebenzisa nantoni ngoba zize zakhe into zonke, yaye izinto zonke zadalwa nguye. Kodwa uThixo wasuka wenza into engummangaliso, wadala into kokuba uYesu makazalwe sisizalo sentombi. Wadala into kokuba indlela yokuza kukaYesu Kristu makube ngokwesizalo sentombi. Ithi loo nto, mfundisi wam, indinika ukuxabiseka kwenina emntwini. Indinika into kokuba abantu abangoomama ngokokudala kwabo bangabantu abazi-incubators. Umama ke xa u-incubate, you don't only incubate umntanakho kuphela, but you incubate every single child, bonke abantwana. Kwenzeke laa nto yayisenziwa kudala, athi umntu ongumama akubona uyintombazana usenza into erongo, ngoku ngumntana kaMarhadebe, kodwa akwazi ukubiza akuxelele uba mntwana wam wenza into erongo ngoku, ngoba kaloku laa mama wombethe laa mama, yaye laa mntu le character ibichazwa nguMarhadebe esithi unomntu ozolileyo wangaphakathi. Unomntu ozolileyo wangaphakathi. Uyabona ke ba uMananga, umntu ozolileyo nabaphulaphuli, umntu ongumama ozolileyo akathethi nantoni, akenzi nantoni umntu ongumama ozolileyo. Umntu ongumama ozolileyo akafumaneki kwiimbutho zabagxeki. Umntu ongumama ozolileyo uthi ngeli xesha kuthethwa ngomntakabani ubuyinto enjena nanjena, abesithi yena hayi akakho njalo. Makabe nomntu ozolileyo wangaphakathi. Ndirhalela into kokuba uyabona Nkosi, umntu ozolileyo wangaphakathi uzola noba sekuswa kukho istorm round yena, kodwa azole. Athi noba sekukho istorm ecaweni azole. Athi nokuba sekukho istorm ekuhlaleni kodwa azole. Angathi ngeli xesha kumele into kokuba kukho inzolo abe ngunumber 1 yena ukukhokela abantu. Yaye umntu onexabiso elikhulu kuThixo uyazijonga izinto amakazenze, yaye uyazijonga nendawo makangene kuzo, uyazijonga izinto amele into kokuba uyazithetha, yaye uyawagada amazwi wakhe. Gada amazwi wakhe, ngoba kaloku kufuneka xa singomama bangamaKrestu sithetha amazwi awokhayo, singathetha amazwi awonakalisayo, kodwa sithetha amazwi azawuthi umntu ndidibene nobani, zathi imeko ebendinazo bezindenzakalisa zaguquka. Umntu ongumama owombethe le character ibithethwa nguMarhadebe uthi nokokuba emzini kuyatsha afike ithathe ityali icime inzwe njenje. Umntu ongumama owombetheyo akasoloko esihle senyuka ungade ungamazi noba ubheka kweliphi icala ngelinye ixesha. Imbathatha sisezinkonzweni bawumananga. Namhlanje inkonzo uve kusithiwa iinkonzo azizola. Uve kusithiwa namhlanje abefundisa bonwabanga ezinkonzweni. Uve kusithiwa namhlanje iinkonzo zidilikile abantu bemkile ecaweni, but there are women who are supposed to stand and pray because umsebenzi womntu ongumama owombethe ozolileyo kukuthandaza. Athi nokokuba iimeko zibheka phi, athi zodwa zigqibeke zonke, uthi
kuyatshabalala konke, ube wena ungapheli, ube wena usahleli. Yikharetha yomama ongumKrestu lowo. Kodwa ukuze zenzeke ezi zinto, bawumfundisa uMananga, umuntu ongumama funeka oyame ngento, into enguye Kristu. Uyoyama umuntu ongumama, funeka oyame ngento, ngoba ezi zinto zizawuthi zenzeke abo uyame ngento. Yabona kumuntu owoyamileyo, umuntu owoyamileyo uthi nokokuba seke funa ukwenza into, kodwa lithe lalizwi lithethe phezu kwentloko yakhe lithi hayi, akwenziwa ngolu hlobo. Umuntu owoyamileyo uthi ngoku sekubonakala into kokuba izinto zininzi ezimxinileyo, kodwa athandazele that Nkosi ndincede, ndibambelele kuwe nobimeko sithini. Ndicela uba uMananga ndithi, uyabona, ukuze sikwazi ukuma ilizwe singomama, okanye ukuze sibe ngomama abakwaziyo, ngoba sixesha abamama bakudala bekuswa babethandaza kumimigodi, sidinga ukubuyela back, sidinga ukubuyela kuThixo. Sidinga ukuba sithi njengoba sibuyele kuThixo sivume sithi tarhu Nkosi sikonile, silidelile izwi lakho. Sicela uba ke ngoku ubuye usamkele, ngoba owethu uThixo unguThixo ongayideli inhliziyo egqobhokileyo nelilayo. Owethu uThixo sidinga ubuyela to iziseko zenkonzo esasisithi noba kubhekwe enkonzweni dade uMarhade buthi xa ufikayo ubonwe unxiba into engubackpack, abantu abadala bathatha ibhayi bakombathi, ngoba kaloku babuild character yomama wangomso. Bathi bakubona abantu abadala ungathwelanga ngexesha lomthendeleko, ubona umama ekujulela ibhayi loba mawubeke entloko, ngoba kaloku awukwazi ukusondela esidweni senkosi uzwathi uze wenje njalo. Umntu ongumama, umuntu ongumama ebekwazi ukuthi xa ebona omnye umntwana womnye umama engayanga esikolweni, umbone embiza ebuza into kokuba kutheni ungafundi mntana. Uva impendulo yomntana esithi umntana andinanto yokunxiba esikolweni. Ubona umuntu ongumama onomoya ozolileyo, umoya kaThixo, because kuphela komoya ozolayo ngumoya kaThixo. Thatha umama izihlangu yokuthengela umntwana, abuye umntwana abheke esikolweni, kodwa ungasoze umve exelela abanye abantu loo nto okokuba umntakabani bendimenzela into ethile. Umuntu ongumama ebesithi nokokuba sekulanjwa kangakanani komnye umzi, umbone ethatha amaqhinane eswekile ewaqhina besa kwamelwane, ngoba kaloku ihombo yakhe ihombo yangaphandle ihombe ngaphakathi. Yaye ke ngoku ngokuhomba kwakhe ngaphakathi akafuni ukubonwa lilizwe lonke. Umuntu owombethe ohombe ngaphakathi Tata uMananga akenzela ihlabathi, kodwa wenzela usuku olukaThixo. Umuntu ohombe ngaphakathi Tata uMananga awusoze umve hambe exelela abantu into yoba mna ndihombile, kodwa yaziwa nguThixo. Yayimbonakalo yakhe ibonakale hamba phaa endleleni kuthiwe nanko ukumama ihombileyo. Sikhula ngoku Marhadebe ngexesha esikhulisa abantwana bethu abangamantombazana. We are supposed to be women abakwazi ukuhlala nabantwana bethu phansi, sibaxelele into kokuba this is how a woman should behave, this is how a woman should conduct herself phakathi kwabanye abantu. Kodwa ngoku abantwana bethu sikwixesha lokokuba umntana ahambe ekhaya angaziwa noba ubheke ngaphi na, ngoba kaloku kwawena mzali awuhombanga ngaphakathi. Xa uhombile ngaphakathi umntwana akho akacinga uphuma ungamazi apha abheke khona. Yaye xa uhombile ngaphakathi uyakwazi into kokuba umxelele umntana akho into kokuba this is the challenges you are going to face in life. Uyumva ukuze ungenzakali. Kodwa namhlanje bawumananje we have got women who are selling abantwana babanye abantu. Ngenxa into baba mama badinga ukuhomba, ukumama
abayeka abantwana babantu basebenzela i-drug dealers ngoba kaloku abahombanga ngaphakathi. Kukho mama abakwazi ukuthengisa abantwana babantu to i-drug prostitution okanye umntana abe yi-prostitute ngoba kaloku umntu akahombanga ngaphakathi. Sidinga ukubuya singomama sihombe ngaphakathi. Yabona ke xa uhombe ngaphakathi tata uMananga uba nesazelo esiphilayo. Uthi xa ubona umntana omntu uqala ucinga into yoba Thixo xa kunokwenzeka kowam umntana ndingathini nam. Yaye xa ungumntu ohombe ngaphakathi uyaqala into yokokuba umqeqeshe umntwana ukuze umntanakho angaphambuki. Ixesha esiphila kulo tata uMananga lixesha elibi elifuna into yokokuba abantu abangomama basondelelane endaweni basondelelana dinga ukusondelelana abangomama bathandazisane ithwalisana ubunzima tata uMananga because unzima ebomini esiphila kubo. Women are being killed each and every single day. Yaye ngelinye ixesha umntu abhubhe umntu ongumama uyamazi into kodwa that woman will keep quiet ngenxa into yoba kawumbethanga ngenxa into yokokuba akanayo ihombo yangaphakathi. Sidinga ke ngokomama bakwazi into yoba babe zii-whistleblowers ithi bakubona kusenzeka izinto zingahlambulukanga bangathuki. Nawo ngoku siphila kwixesha loomama abathulayo ngoku. Umntwana umntu ongutata areyiphe umntwana endlini umama ukhona uthule. Umntu ongumama umntu ongutata abulala umntwana endlini. Mother will keep quiet because akanayo ihombo yangaphakathi unehombo yangaphandle. Umntwana abuswe ngaphakathi endlini, the mother is keeping quiet. Athi umntana uyithetha lento athi thula ngoba kaloku sixhomekeke ithi ngomama abahombayo tata uMananga. Kodwa ukuhomba kwethu mabe kukuhomba kwangaphakathi, ukuhomba kwenhliziyo ngoba ithi yawuhomba inhliziyo yakho ibe nesazelo esiphilayo. Ungenzi nje ebantwini, ungathethi nje ebantwini ngoba kaloku unehombo yakho yangaphakathi. Siyakudinga ubuyela ngasemva, sidinge ubuyela kuThixo. As women sidinga ubuyela kuThixo siyomxelela ubuThixo, Thixo sincede kawuphinde udala inhliziyo ehlambulukileyo ngaphakathi kwethu uze ekugqibeleni Thixo ungawususa umoya wakho oyingcwele kuthi ngoba ingxaki yethu tata uMananga kukungabikho komoya oyingcwele ngaphakathi kwethu because umoya oyingcwele controls you. Asifuni ukukontrolwa ke thina. Control umoya oyingcwele ilishwa ke ngokwesiphila kulo because siphila kwilizwe lidemocratic. Sicinga into yoba noThixo udemocratic. Side simlibali into kokuba uThixo ungusisiqalo usisiphelo sempilo zethu. Simlibali uThixo apha ekuhambeni kwethu. Silibali into yokuba there is a God. Sidinga ufuna umoya oyingcwele tata uMananga uphinde usebenze phakathi zethu. Bulela Mzondi, siyabulela. Siyabulela. Mandiye ngokumphulaphula lapha. Ntokoze ngicela ufonele abefundisi babadade bazobathatha. Cela ubafonele bazobathatha ngathi bazondenzela enye into apha. Mathatha umphulaphuli kwelicala 072 514 5381. Sidinga ukubuyela kwi-drawing board. uThixo usibhaqile baphulaphuli, sibhaqile uThixo apha kule nyanga yomama. Asisondelelani, asivumi ukusondelelana. Kukho abantu abangamaxhoba abaziwayo ngomama obangaba lo ulixhoba lento ethile and umama uyipati yalento ulathi cwaka. Kodwa namhlanje lilizwi lithi isekhona ichance asinika yona uThixo ukuba ngaba sibuyele kuThixo ekwenzeni okulungileyo ukuze siwombe ngaphakathi. Khangela ke umphulaphuli kwelicala. Andibulise tata ngegama elihle lenkosi yam uMfene Mvukele. Yes mama. Encwadi kaPetros ithetha nathi singomama. Yes. Isifundisa isimilo, singenaso isimilo siphelelwe sisimilo.
bayithi ihombo yethu mayingabi yiyo eyangaphandle, mayibe yomuntu ofihlakeleyo ngaphakathi. Sinxibe igolide, sicwebezele ngaphandle, kodwa ibe ngaphakathi lungekho uhombo. Sizele zintambo zezicaba ukuthi zithobeni ngoko phantsi kwehlanze sinamandla. Aziba sithobekile na? Izinto esizenzayo azifani nabantu abathi sithobekile. Yes. Izinto esizenzayo azifani negama esizibiza ngalo esithi singomama bemanyano. Imanyano ziphelile, sithi bomama. Imanyana sisazingeni, kodwa sithi singomama bemanyano. Imanyano zethu zifile, sithi singomama bemanyano, ngoba kubaluleke ihombo yangaphandle. Ihombo yangaphakathi ayikho. Sibulalana sodwa siliphefumlo. Fumaniseke omnye umama ebulala omnye umama. Bonakala into obukuthi omnye umama akakwazi ukugunda ngenxa yam ndingumama, ngoba ihombo yam yangaphandle indifumanisa into obukuthi mandinyuke, ndizibone into obukuthi ndibhetele kunomnye umama. Yes. Ihombo yam yangaphandle indifumaniseke into obukuthi ndisenza izinto ndinempakamo, ndingakwazi ubulisa, kodwa ndiphuma imhla nezolo ndisithi ndibheke enkonzweni. Kube nzima nothetha nommelwane, kodwa ithi zithobeni nina ngoko phantsi kwehlanze sinamandla, ngoba sawufumaniseka into yoba ukuthi umzi omnye umama uchithwa ndim, ukuthi ndim oxabileyo kwimizi yabanye oomama, kodwa njengomama ndizibize ngobumama. Ubumama bam abusebenzi, abusebenzanga kuqala kulo wam umnquba, ngoba fune sibe sisimilo esingaphakathi, esithobekileyo, esenza izinto ngokuthobeka. Ndicazula imiphefumlo yabantu, ndilibale into yobukuthi fune ndiphefumle. Le nto indimi ngumama nguluyila amayelenqe okuba makubulawe abantwana babantu. NoNabhoti wafa wagxoxwa ngamatye ngenxa yomama ondim. Waphila ubomi obubuhlungu uHana ngenxa yomama ondim. Ndiphilisa omnye umama kabuhlungu angabi nampilo, ngoba kuqaqambe ihombo yangaphandle. Ayaqaqambe yangaphakathi ihombo, yafumaniseka ifile yangaphakathi. Eyangaphandle inyukile, kunyuke impakamo. Ndilibele bafune ndizithobile. Into zonke endizenzayo kubekho ukuthobeka sokaThixo. Ndifumaniseka ndingathobekanga, ndifumaniseka ndinyukile, ndingabambeki. Athi ndijonge umama akanandawo yobambelela kumama ondim, kodwa ndingumama. Kuleli xesha into ukuthi masiguqule isimilo sethu, ukuthi sibonakale, ingabi kophela kule nyanga sithi yeyomama, ingabi kuphela konke isimilo somntu ongumama ondim funeke siqaqambile. Enkosi tata kumama uBhantom enxiba yethemba. Nkosi mama uBhantom, siyabulela kakhulu. 072 514 5381 masikhangele lona umphulaphuli emnxebeni. Molo ekhaya. Tata kunjani? Siyabulela tata Khondo, ninjani kwelo cala? Ubhetele mntakatata, siyamazela. Ngutata ubani phi? Siyayivala incwadi mntakatata, kugxarha lithetha naye mntakatata. Ewe tata. Into efunekayo emntwini inye mntakatata kukwazi uzoyisa mntakatata, ngoba into endiyijongileyo kule minyaka iinkonzo zonakele. Ngoba uThixo yena into ayikhangela inye. Wakhangela mntu omnye ongabalulekanga phakathi kwabantu. Yiyo le nto ndithi uThixo noba ndihambe ehlabathini ndithi eyona nto uThixo, oyena mntu uyena kuphatha abantu wonyulwa yintoni nenkonzweni. Uthi uThixo xa ethetha wonyulwa nguThixo, lubabalo lukaYehova. Yiyo le nto uPetros wema wathi xenxani loo tafile ngoba ukhona andikubonayo ungekho. uThixo into ayikhangelayo mntakatata ukhangela ukuziphatha komntu. Kumntu. Yiyo ke le nto ayinye nezenzo
xa zifikile izenzo kwa izenzo 2 ezahleli phezu kwabantu ubaba lolukayehova elonyula umntu owayengabalulekanga emhlabeni. Yes. Umntu owayehleli mntakatata owayehleli ngasemnyama. Yiyo le nto ndithi noba ndisenkonzweni ndithi ndinako ukulumko ngoba konakele into efuneka inye nguhayi. Ungathi kanti sinobuchule kubebhayibhile. Ngegama likaYesu Kristu bawo ngoba ubaba lolukayehova lona lisoko lihleli phezu kwabantu. Phezu kwabantu. Ugqarha lithetha naye tata. Nkosi gqarha, siyabulela tata. Ndilapha kulo mhlaba semazizini tata. Yi-owner yemeyile tata. Umuntu osebenzisa idonki ongena ukubaluleka onako kodwa ohleli ngoba esonda abantu. Ndiyabulela mntana enkulu. Nkosi gqarha, emazizini kuphi? Emazizini mntakatata nasi indawo kuthiwa kuseBrazil. Okay, siyabulela tata. Nkosi kakhulu. Ewe mntana enkulu. Nkosi tata, siyabulela. All right, 072 514 5381. Sikwincwadi kaPetros Petros wokuqala chapter 3 verse 3 no 4. Ukuhomba kwenu makungabi kokwangaphandle, makube kokomntu ofihlakeleyo wenhliziyo. Nako omnye uphulaphula enkqonkqoza kweli cala lingaphaya. All right, uyabaleka, sawuphinde simbamba abuye ngoku. Uthi Marhatebe uPetros apha ulumkisa abantu abathe sa ngendlela, abathe sa ngokwenza, abathe sa ngokucinga, abathe sa ngokuthetha, esithi ukuhomba kwenu makungabi kukuhomba kwangaphandle. Uthi ii-makeups ezi akazijonganga uYehova. Instead zijongwe sithi thina abantu bajonga ngeliso lenyama. Unikhumbuza omnye umfundisi eRhawutini xa uthetha loo nto. 072 514 5381. Uthi apha uMamirha amaKrestu akhoyo ngoku avela bengabantu abangacaciyo noba beza ngapho okanye babheka phaya okwezambadada uThixo owezikhalimela kuMoses esithi khulula imbadada kuba lo mhlaba ukuwo ingumhlaba ongcwele. Imbadada yinto othi xa uyinxibile uhamba esantini, uba ufike segqithile lo mntu uzawufika ubone babeke kwakho umntu but awumazi noba ebesiya pha okanye ebesiya ngapha. Uthi ke wena mzondi masilunge singafani nembadada. Masithathe lo niphulaphuli. Molo ekhaya. Molo tata umsakazi. Molo mama, niphilile? Philile tata, enkosi akhonto ninjani nini? Siyabulela mama Khonto, ngumamba nephi? Mama unoma wethu uPistoli lo uthetha naye. Mama uPistoli, uphi mama uPistoli? Ecofa imvaba eBhompla. eBhompla secofa imvaba. Masiye mama nalilizwi. Nalilizwi tata, endinqwenela ukuba nami bonakale ingemhlanga ngaphandle. Oko simhle ngaphakathi. Itsho le ncwadi kaPetros. Inene. Umuntu omhle ngaphakathi ngumuntu onjani tata? Umuntu omhle ngaphakathi ngumuntu onomoya ozolileyo. Uzolileyo. Umuntu ongafumanekiyo kwimbutho zabagqeki. Umuntu omhle onomoya ozolileyo ngaphakathi endinqwenela ukuba nguye namhlanje tata. Endisazi kuba ihlabathi tata
apho khona kufumaneka umuntu onomoya ozolileyo sifumane ihlabathi. Yes. Into wari kuba umoya Oh madoda. umoya lo ngefoni uzangikhathi kodwa yajoyina namhlanje liviyo. Yajoyina namhlanje. Amen. Nkosi mama, sabulele. Nithi bazalwana uPetros akathi kurongo uhomba. No. Akathi kurongo uhomba. Kodwa kufuneka indlela ohomba ngayo baphulaphuli ingabile hombo yangaphandle. Kodwa kufuneka uhombe ngehombo yangaphakathi. Khumbuza umfundisi uDathini eGautini. Umfundisi uDathini ebalisibali le ndoda eyafikela kwintokazi ehombileyo e-restaurant. Kukuhle njanje ihombile ngako konke bathetha bavumelana. Lo mfo etsalwe ihombo yangaphandle. Baphulaphuli emakhaya siyakulaa ntsimbi yesithoba apho siyakhona. Uthi apha uMarhadebe ukuhomba kwenu mayingabi kukuhomba kwangaphandle kodwa mayibe kukuhomba kwangaphakathi komuntu ongaphakathi enhlizweni. Baphulaphuli bavumelana, uvumelana kwabo kwacaca uba bakholene bobabini. Lo uhombe kakhulu ngaphandle uyayazi ingxaki yakhe. Baphulaphuli emakhaya lo ubona ubuso akayazi ingxaki uba inkulu ingxaki elapha ngapha kwale hombo yangaphandle. Uthi umfundisi uDathini bavumelana uba ngaba hayi awusagoduki sibheke ehotele. Wavuyela naye ihotele kucaba uziqhelile ihotele bemka bofika ehotele. Uthi unwaba umfo kaThixo unwaba xa efika lo sisi apha ehombile uthi lo mfo wothuka okokuqala elinenekazi lehombo yangaphandle sikhangele yangaphakathi thina asikhangeli leyangaphandle. Uthi waqala wasusa iweave wothuka hey lemke elinenekazi kwasheka utata walo apha kulo. Baphulaphuli emakhaya sikhangela ihombo yangaphakathi hayi eyangaphandle. Uthi awugqiba ukususa iweave wasusa amashiya. Baphulaphuli uyawayemka inenekazi kwaye kuvela utata walo. Baphulaphuli emakhaya make nithathe nakumphulaphuli enqondoza kwelicala right usithele umkile wasusa amashiya. Xa egqiba ukususa amashiya wasikhupha amazinyo. Hayi emva koko umfo kaThixo wathatha impahla zakhe. Baphulaphuli masimthathe umphulaphuli kwelicala alright sephinde baleka sikhangela baphulaphuli lo mntu wangaphakathi uhonjelwayo. Baphulaphule emakhaya athi uPetros ngumuntu onobulali, ngumuntu onomoya ozolileyo ongathandi isiphithiphithi. Masibakhangele abaphulaphuli basicacisele ngale hombo. Molo ekhaya. Yawa tata. Ufuna into engaphakathi. Funa into engaphakathi. Inene. Isengugqaka lutetana. Ukhangela into engaphakathi. Into engaphakathi. Lokuthiwa masiyawa. Zonke ihombo noba zingakhona into efunekayo into engaphakathi mntana nkosi. Uzakonakala ngoba sihlale etafuleni sifuna unyaka. Enkosi mntana nkosi. Nkosi Gxarha siyabulela Gxarha wathi awugqiba ukhupha amazinyo yaphakama le ndoda yathatha into zayo yaphuma yemka ngoba lwibimthathile phaya ayinguye lo uyaphela emjongile. Baphulaphuli kuba uthi umculi izinto zalapha ziyaguga ziphele kodwa kaThixo yona ayipheli. Baphulaphule emakhaya ngamanye amazwi uba ngaba singabuya sibuyele baphulaphuli kolumemezo lukaPetros
eguqukeni ekulungeni komuntu wangaphakathi. Le nto atshoyo umpostile uPawulos, nokokuba umntu wam wangaphandle uyesonakala, kodwa umntu wangaphakathi yena uyehlaziyeka, esomelela, esomelezwa zezi zinto sigqitha kuzo. Baphulaphule emakhaya, hayi le nto sithi xa sigqitha ezintlungwini sikhangela ii-shortcuts, sakugaxeleka ezintlungwini baphulaphuli. Simele okokuba sikhangela amadinga kaThixo, ngokumane sithetha noThixo asihlaziyele umntu wangaphakathi. Baphulaphule emakhaya, ihombo le yenu mayingabi yohombo yangaphandle, ngoba izukuncedisa. Kukho ixesha elizayo ekuzawukhangelwa abantu abahombe ngaphakathi, ibe ihombo yangaphandle ishiyeka injalo. Batsho abashumayeli balapha phambi kwam, baphulaphule emakhaya, ndiza kuni ukuze umntu ngamnye azigocagoce okokuba eyakhe ihombo ingaba iluncedo kangakanani na kule ndawo ahlala kuyo. Baphulaphule emakhaya, masithathe ingoma ukuze sijonge abanye abaphulaphuli.
Right, licala emva kwentsimbi yesibhozo. Kwicala emva kwentsimbi yesibhozo baphulaphuli siphethe imvuselelo ngokuhlwa kwivukani Community Radio 90.6 uya ku-99.9. NginguJames Kamananga umntambo. Ndiyami indodwa ke ndihamba apha nenzwakazi yakwaGutyungwa uMamzondi kwakunye nenzwakazi yakwaRhatebe baphulaphuli inzwakazi yakwaTyuthu ngapha eAskitoni. Basiphethele lemvuselelo baphulaphuli ngokuhlwa kwincwadi kaPetros oqala kule nyanga yamanina, isahluko sesithathu phaya kuverse 3. Kukho amazwi athi ukuhomba kwenu makungabi kokwangaphandle, athi uverse 4 makube kokomntu ofihlakeleyo wenhliziyo. Baphulaphuli wasemakhaya, kukho indawo ethi onobulali ozolileyo oxabiso lakhe likhulu kuThixo. Marhatebe. Ositata. Baphulaphuli xa sithetha ngomntu onehombo yangaphakathi, ndifuna bomama nani boosisi bam, yes, abalivayo ilizwi lam, nibambe le nto ethi umntu onehombo yangaphakathi uthengekathethi zilungi izinto. Hayi man. Ngoba kule ncwadi okanye kule chapter sifunde kuyo apha ngasentla uyayithetha uPetros into kokuba umfazi onehombo yangaphakathi kuthi namadoda ebengaguqukanga kodwa athakubona ihambo yomuntu ongumama onehombo yangaphakathi atshintshe okanye aguquke lingekathethwa ilizwi. Ndifuna ke rhamente yasekhaya sigxininiseni kule nto yokubuyela ehombweni yangaphakathi, ngoba le hombo yangaphandle kuyacaca into kokuba xa sifika ehoteli yakhululwa abonakala umuntu kaThixo, abonakala umuntu kaThixo vele ubuyena. Kodwa masazini into kokuba xa ixibilikile leyani ihombo, ngoba kaloku rhamente besithe mos nguThixo lo ukhangela lo mntu unehombo yangaphakathi, ayisitha phezantsi emhlabeni. Ngoba phezantsi emhlabeni sithi sawubona babuqheleqhele sibube bubonwe kweli bali belisenziwa nguba uMananga sibaleke. Ngoku umuntu xa ebona into engapha kwale hombo yangaphandle uyabaleka. Kodwa umuntu xa uthe usafika ukubona into kokuba unehombo yomntu wangaphakathi, kuba lula rhamente into kokuba umntu azibike, okanye kuba lula rhamente into kokuba omnye umntu ongumama akwazi ukuthetha, ngoba uthi usakuba nehombo yangaphandle ubonakala useza into kokuba uba ndingabeka ingxaki yokokuba andinaswekile endlini akanawuyingena lo mntu, ngoba yena uyabonakala bunezinto zonke. Makubuyele laa hombo yomntu wangaphakathi. Uthi xa ethetha umntu onehombo yangaphakathi athi Nkosi ndoqhayisa ngawe, ndikuncame konke ngoba andinanto ndingenawe. Umntu onehombo yangaphakathi udependent kuThixo, yazi into kokuba ukhangela uThixo. Yile nto athi lo mbhali xa ethetha isihlezi vesi uthetha ngento kokuba babefudula besenze njalo oomama bakudala, babenehombo yomntu wangaphakathi, beyazi into kokuba omnye umntu uyancedwa, beyazi into kokuba umntu xa enento ayidingayo uyakwazi ukuya komnye umntu ongumama. Kodwa ngoku iopenini abantu abangoomama ikwangomnye umntu ongumama. Ayixhaphakanga into yoba upenina womntu ongumama sithi xa sivela okanye xa eziveza avele ngumntu ongutata, iba ngumntu ongumama. Ndithi ke rhamente xa ndiyeka bawumananga oomama bam nani boosisi masibuyeleni ke ngoku ekubeni ngabantu abanehombo yangaphakathi. uThixo kuze asincede rhamente yasekhaya, asibone apho sisilela khona ukuze ke sikwazi ukuba sithi xa singamfumani okanye xa singayifumani incam le hombo yangaphandle yangaphakathi, simazi uThixo into kokuba xa sinika udola ukutya kwalo abamama babethandaza bakudala yayizihombo zabo ezo
wangaphakathi wayesondliwa kanye ihombo yangaphakathi yayisondliwa ngokunika idolo ukutya kwalo. And futhi uThixo xa esimnika okanye xa sithetha noThixo singenzeli ihlabathi, sithethe noThixo sicele izinto ezenza ihombo yangaphakathi, ngoba sisenazo. Baninzi oomama ngoku abanzakaliswa ngabanye oomama ngenxeni yokuphela nokufa kwehombo yomntu wangaphakathi. Yile nto ke sizowunicenga nomama apha uMamzondi, sizowunicenga into kokuba sibuyeleni embo, sithathe ezaa zinto zazithathwa ngabantu bakudala rhamente yasekhaya, okanye sithathe ezaa zinto zazibanceda ngeli xesha le-4th Industrial Revolution. Sibona zingasasincedi, kodwa masiyazini into kokuba xa sinobuyela kuzikhona ezazibanceda bona ezinokusinceda nathi ngoku ngeli xesha lethu, ukuze rhamente yasekhaya ilizwe likwazi ukuba libone oomama abanehombo yangaphakathi ngoku nangonaphakade. Amen. Amen. Nkosi kakhulu mama, siyabulela. Make sithathe lona umphulaphuli kweli cala. Molweni mfundisi wam. Molo mfundisi. Molweni ntambo omhle. Molweni tete. Molo mama. Izibusele kuwe usisi bethandaza nabebeka ilizwi baphulaphuli bonke be-VCR. Yes. Ngelihle igama kaSikrestu waseNazaretha. Molweni. Molo mama. Molo. Ndicimba andungena ngoba iyandigezela i-internet ingafuni ithi offline okoko. Ingale ngale mizuzu seyishekile mandithi gqaba ndingene ndikrwamkrwam jwi. Phezu kwamazwi incwadi kaPetros yokuqala ngompostile chapter 3 uverse 3, ukuhomba kwenu makungabi kwangaphandle, ukulukwa kwenwele nokunxitywa kwegolide nokwambathwa kwengubo makube kumntu ofihlakeleyo wentliziyo evethe kungonakali. Utsho umpostile apha namhlanje wam ngelizwi lamagqiyazana athe alibeka ngomba kwenu bangabi kwangaphandle, ukwalukwa kwenwele into yegolide nokwambathwa kwengubo. Athi umculi wasekhaya ewisile eyanexabise kubomi asikuhlane zambatho kuthwala unqamlezo ngentobeko nangenqobhuko. Elibalulekileyo uhomba kwamanina wethu yihambo yethu. Mfundisi Mananga, ihambo mayicace uba yeyomKrestu, yeyekholwa, yeyomama ojonge izwe esimnyama. Umama Aqhawuka shem. akhangele phela ifemeli. Xolo mfundisi wami. Xolo mfundisi wami, le network yakho sichanile besisafuna ukukumamela 072 514 5381 072 514 5381 okanye ungangena ke ngoWhatsApp line 073 849 1740 073 849 1740. Sikule ncwadi kaPetros oqala isahluko sesithathu phaya kuverse 3 no4, ukuhomba kwenu. Kuthethwa apha ngomama kwinyanga yomama, baphulaphuli kuthetha omama komama. Besithi abazikhuphi ecaleni nabo bathi ihambo yethu mayingabi kukuhomba ngaphandle kuphela, kodwa mayibe kukuhomba komntu ofihlakeleyo osentliziyweni, ovathe ukungonakali, baphulaphuli, ovathe umoya onobulali, umoya ozolileyo, umoya onexabiso elikhulu,
kuThixo. Batsho abamama baphulaphuli bathi lo moya ngumoya onexabiso elikhulu kuThixo baphulaphuli. Ngoku sifike ke ngoku Mzondi apha emveni kwentsimbi yesibhozo. Apha sithi xa sifika kwintsimbi yesibhozo senze laa nto yamaxhegwazana ekuseni. Ndake ndawuhamba ke mna kumlindo. Naku umuntu ongazange hambe imlindo. Mna nawe ndiqinisekile sake sawuhamba umlindo. Ekuseni ngo-4 lamaxhegwazana axelele pha emva kwecango uwava ephakama etshintsha itone ngoku esithi ngabanjani ke baphulaphuli. Sifika kweso sigaba ngoku. Sifika kweso sigaba ngabanjani abavathe ihombo yangaphakathi baphulaphuli emakhaya. Sifika kulombuzo ngoku sekusheka imizuzwana sigoduke sibuza lo mbuzo othi ngabanjani ke abavathe baphulaphuli ihombo yangaphakathi. Babonakala ngantoni ekuhlaleni kwethu baphulaphule emakhaya? Bathetha ntoni? Batya ntoni? Sikhangela loo ndawo ngoku. Asisacaluli oba sisuka phi, kodwa sizokuthi nawe xa uhamba umbona uzuthi ibiphendulwe ngabashumayeli oba abanehombo yangaphakathi ngabantu abanje, ngabantu abanje. Uba ngaba ngelishwa akho njalo ithetha ukuthi tshintsha ukuhamba, tshintsha indlela. Hayi mandimthathe lo mphulaphuli kudala enkqonkqoza kweli cala lingapha, mandimthathe sive okokuba ngaba yena uthini kudala enkqonkqoza. Molo ekhaya. Molo tata. Molo mama, niphilile? Phile tata, njani wena? Nkosi mama Mdawu, akho nto. Ayivumi network tata. Nkosi Nofefe, hayi soyibambile ngoku. Abanjani na abavathe umuntu wangaphakathi fana no-Abigail owayendele kwisityebi esigama linguNabhali. Ekuthiwa uDavide wathi sawuthuba amadodana akhe uba makawucela ukudla emzini kaNabhali. Yes. Uba wayeve kusithiwa kuyaqhetywa inqwamba yegusha awayenazo. Wasawuta ebuza uba ubana uDavide ingubani unyana kayese. Nkosi Nofefe. Amadodana emka elambatha engawanikanga nto phakathi kwenhlaninge yokutya awayenakho. Uthe sawufika u-Abigail umkakhe waxelelwa yenye amadodana, wathi amadodana kaDavide befikile apha ezocela ukutya, inkosi yethu iwavuthulule emka elambatha. Kanti ngela xesha sasisezindle salusa basinceda okokubana imfuyo yethu ingaqwengwa ngamarhamu. Wathi esawuyiva le nto uAbigail wenza konke okusemandleni akhe ukuthatha yonke nje intlobo yokutya, inyama yeegusha ezintlanu kunye neentsuba zewayini ezimbini nefruthi, konke nje awayenokufikelela kuko. Wanika amadodana wathi khwelani imbongolo nihambe ndizawunilandela apha ngasemva. Kwathwala oku kudla kwasiwa kuDavide owathi sawufumana loo ntetho iphoxayo kaNabhali wathi makuxhotywe ngala madodana akhe kuyohlaselwa umzi kaNabhali, thathaliswe yonke into anayo kuba bona babemenzele ukulunga, yena wababulela
ngalendlela ababulele ngayo engenabuntu. Uthe xa ethambekeni uAbigail wadibana namadoda kaDavide wadibana namadoda kaDavide aqhobile ehamba noDavide sawuhlasela emzini wakhe. Wafika waqubutha kuDavide wamxelela okokuba ebengekho ngexesha indoda yakhe yenze obububi. So uyicela uxolo kuba kakade njengoba igama lakhe nguNabhali nje ligama elithetha umuntu onobudenge. Wanika uDavide wathi ndibulela ukuhlakanipha kwakho kuba bendigqibe kwelobubi uba nditshabalale emzini wendoda yakho ungaqondi ishekayo. Wahamba waphindela emva wathi hamba unoxolo. Waphindela emva uAbigail naba bantu babemthwalise ukudla. Wafika indoda yakhe inxila yayathe ingazazi negama layo. Akayixelele into ayenzileyo wayilinda uba bakudambe umqhele enhloko. Ngemini elandelayo wamxelela into ayenzileyo okokubana amadodana kaDavide aye waphendula kakubi. uDavide ke ngoku ebesenqume ukuba azophalaza igazi apha emzini. Uthi wavela wathi ukothuka kwakhe wafa isiduli wamelwa inhliziyo wafa. Esawube efile ke ngoku uDavide wamzeka la Abigail umfazi onehombo yangaphakathi. Tata ixesha sekhathesi kodwa ndibulela ufumana lo mzuzu network idlala ngam. Enkosi ba umntana. Nkosi mamdawu siyabulela Ngcobo. Nkosi kakhulu siyabulela. Mzondi ndiza kuwe ngoku baphulaphuli sikwesi sigaba sokuthi ngabanjani ke abantu abanehombo yangaphakathi. Mzondi banjani sikhangela loo nto abantu abanehombo yangaphakathi. Ndicela uba mongameli wami ndithi nje umntu okanye abantu abanehombo yangaphakathi ngabantu abangazenzeliyo abenzelwayo. Ngabantu abangazilweliyo abalwelwayo. Uzusilwele thina zicaka zakho ezilulamileyo kuko konke ukulwa kwentlaba zethu. Ngabantu abanjalo, abantu abanehombo yangaphakathi, ngabantu abafunga bangajiki bakubi, abantu abanehombo yangaphakathi bathi nokokuba imeko zobomi sele zivutha nokokuba sele kodwa bamane besithi ulihlathi lethu uThixo ngamandla ethu wena exakekeni konke uluncedo ngenyaniso. Abantu abafunga bangajiki, ngabantu abathwala umnqamlezo ngentobeko nengqobhoko mandiphile njengelunga. Njalo abantu abafunga bangajiki, yaye abantu abafunga bangajiki marhadebe ngaba bantu sebesithi nobumhlaba sowuzanyazanyiswa kodwa the only thing they ask for bathanda nje into kokuba there should be a calmness amidst the storm. Ngabantu abafunga ke bangajiki abo, yaye abantu abafunga bangajiki ngabantu abombatha amandla kaThixo okanye ilizwi likaThixo balombathe njengengubo. Ngabantu abafunga bangajiki abo bawumananga, ngabantu abafana abo bantu abafana nale ntokazi yayingurute eyakhetha into kokuba mayobhikica intsimini kaBohazi ayawajongisa amehlo wayo kwezinye intsimi. Kanjalo abantu abanehombo yangaphakathi, abantu abanehombo ngaphakathi bangabantu abathembele kuThixo, abathembela sele kungathembisi kodwa bathembele kuThixo. Imbeko sezingavumi marhadebe kodwa bathembele kuThixo. Abantu abanehombo bangaphakathi ke abo ngabantu abanehombo yangaphakathi abahamba kancinci. Umuntu onehombo yangaphakathi uhamba kancinci ngoba kaloku yena into ayijongileyo elwakho uncedo lusuka kuThixo kuphela. Abantu abanehombo yangaphakathi ke abantu abanjalo bawumananga, abantu abanehombo yangaphakathi abangathethi yonke, abantu abanehombo yangaphakathi, abantu abanenhloni kukwenza okubi, ngabantu abanehombo yangaphakathi ke abantu abanjalo khamente abantu abangaqhayisi nganto. Ngenguwe umnqamlezo Nkosi ndoqhayisa ngawe, ndikuncame konke okukum ngoba mna ndinanto ndingenawe, ngoba wena Nkosi usuke ube zizinto zonke kum. Umuntu onehombo yangaphakathi kumntu onjalo khamente enhle yokubolwela uThixo.
nto njalo bawumananga nokokuba sele iimeko zingavumi kodwa umntu onehombo yangaphakathi akasuki kuThixo. Asuki kuThixo, uyabambelela noba iimeko sezingavumi kodwa bambelele kuThixo. Ngumntu onehombo yangaphakathi kumntu onjalo. Umntu onehombo yangaphakathi ngumntu ofana nala mama awathi umama uNahomi esawuphuma elizweni lakhe kodwa akasuka kuThixo. She only left laa ndawo yayimenzakalisile kodwa zangasuke kuThixo. Akasuka umntu onehombo yangaphakathi kuThixo. Nokokuba tata umananga kungaphela zonke izinto eziphakathi okanye benazo ziphela sheke ngumpha ochutywe walahlwa kodwa umntu onehombo yangaphakathi akasuki kuThixo. Nkosi mama, siyabulela. Ilithoba imizuzu baphulaphuli phambi kwintsimbi yesithoba. Siya kwintsimbi yethoba ngoku. Sikumbuzo othi kule mizuzu imbalwa ngabanjani abantu abanehombo yangaphakathi. Nakumphulaphuli naye kweli cala esincedisa kulo mcimbi subambileyo. Yes mama. Lo mama usivulele ilizwi elimnandi. Ngabanjani na abanehombo ngaphakathi? Yeah. Tata uMalanga, ndicela ndifane naba banohombo phakathi. Ndingohluki kubantu abanohombo. Umntu onehombo ngumntu othetha angajiki, ngumntu othi mayenyathela abonakale kungumama oqotho, ngumama onesazela, ngumama ongathi umntana uba ngowakhe uzawuthi umntana ibe ngowakhe, owomnye umntu ingabi ngowakhe. Ngumntu onjalo ke. uThixo ingathi angandenza nam ndibe nguloo mntu othetha engajiki, andigcine ndibe nguloo mama endinguye. Uthi noba uve ubuhlungu ibe ngathi awubuvanga ubuhlungu ngoba unguloo mama uziqoqayo, unguloo mama ungathi umntana awumbone esitratweni esenza into embi uthi ayingowam. Ngaloo mazwi lo mama usihlabile, sihlabe ezintliziyweni ngenxa yoomama, sibetha emagileni apho kubuhlungu khona, upholisa amanxeba. Sibulela umama osivulele ilizwi elicishe lafana nelizwi ebelivulwe namhlanje kwiNdumiso 26. Siyabulela tata mama uFelita Ezibeleni. Enkosi tata Malanga. Nkosi mama Felita, inkosi kakhulu. Sixhenxe imizuzu phambi kokuba sithi intsimbi yethoba baphulaphuli. Sikumagumbi emvuselelo baphulaphuli kwiVukani Community Radio. Sikumagumbi emvuselelo kwincwadi kaPetros oqala chapter 3 verse 3 no verse 4. Ihombo yenu mayingabi ihombo yangaphandle kodwa mayibe ihombo yangaphakathi baphulaphuli, enhlizweni yomntu wangaphakathi, enhlizweni umuntu onobulali, umuntu baphulaphuli umuntu onothando, oxabiso lakhe likhulu kakhulu. Ndithanda loo ndawo othi oxabiso lakhe lukhulu kakhulu kuThixo. Ngamanye amazwi uThixo iconnection anayo apha emntwini ikulo mntu ngaphakathi baphulaphula emakhaya. Ungahomba ngazo zonke indlela kodwa uqiniseke into yoba ngaba uThixo akatsalwa yiloo nto yena. uThixo utsalwa kukwenza kwakho kakuhle ngoba ubuThixo bakhe bungaphakathi apha emntwini baphulaphuli. Siyagoduka ngoku sibheke emakhaya. Ndizaninika nto zakuthi imizuzu emibini umntu ngamnye ethetha namanina kule nyanga siqalayo ukuze abantu batshintshe ukwenza okanye abantu balungise, because bakhona abanye abantu abaqhuba kakuhle, bakhona abangaqhubi kakuhle. Ngoku ndizanika 2 minutes ukuze egqibeleni abantu bakaThixo sithi mababheke ngaphi ke. Siyavala ngoku. Bawo umongameli. Siyavala ngoku. Siza kugoduka sibheke emakhaya. Ndicela nje ukusondela ngelizwi lokubulela.
yes ebantwini abangamanina ndithi enkosi kwezambokotho zingamlibelanga uThixo elambeni lwazo. Ndithe enkosi kwezambokotho isengomama bokulilela abantwana babantu. Ndithe enkosi kwaba mama basengomama bawubona umntwana womuntu esihla imifinya bakhupha ichefu bamosu. Ndithe enkosi kwabangamama bangabosuli benyembezi kumehlo alilayo. Ndithi kubantwana bethu, because we are raising women abazaba ngomama bangomso, ndirhalela ukuthi ke kwaba bantu batsha sibakhulisayo, ndirhalela ukuthi ze kuthi bantwana bakuthi okanye bantwana bethu ihambo yenu ibe yeyihambo ekhokelwa nguThixo. Zikhona zonke izinto ezinhle ehlabathini, kodwa kukho ixesha lobuthi wakuzijonga ezi zinto zinhle uxelise umpostile uPawulos uthi zikhona zonke izinto kodwa zindifanelanga zonke, unikini intloko. This is the time bantu batsha bangamantombazana bokufunda ukuthi no, and uno wenu ibe nguno, and ningaguquki kwisimo enisibonayo intoba sisimo esiza kunisemaweni. Lixesha lokokuba ngoku ndifuna ukuyistressa le ndawo Tata uMananga into kokuba lixesha lokuba abantwana bangamantombazana bafunde, because ifuture yabo ihleli ekufundeni kwabo. Xa ungumuntu ofundileyo you become self-sufficient nyani, udingi kwenzelwa nto ngumntu, awudingi kuqhathwa athi umuntu yiza ndiza kwenzela into akuhehe kube nemali. But when you have your own money ulinenekazi ungumuntu omtsha yonke into, kodwa kuyo yonke lento ube kuThixo ngaphambili. Wasimzondi nyani Enkosi yakho 2 minutes sigodu. Enkosi ba umongameli, enkosi kuMamzondi, ba umongameli, elam lokugqiba. Yes, elam lokugqiba kulento besiyithetha yonke apha. My wish is that wonke umuntu olinina elisakhulayo ngoku, because ke mna ke ndilinina elisakhulayo, ndicela ukuza kulamanina asakhulayo. Bakhona bawumananga abayibona into okuhamba kwethu icawe kanye yokuthembela kwethu kuThixo kakhulu, basibone futhi ba akukho nto isenzakalelayo, okanye bazibone bebhetele kunathi kodwa thina siye ecaweni oko kanye sinento esiyibeke phambili nguThixo. Ndifuna ukuthi ke it's not about ukwenzelwa into nguThixo. Kaloku uThixo wethu ayisithi abafanele babafaka i-dipstick kuye, nguye ofanele ba ufaka i-dipstick kuthi. Ayazi into kokuba soyamile nangaye okanye siyanje uba kusiyiwa. Ndifuna ke bantwana basekhaya niyazi into kokuba uThixo unezinto zakhe ngexesha lakhe azenza ngalo, nangeli xesha mhlawumbi lokuthandaza koomama bethu imithandazo yabo ingathi ayivakali nje kuThixo. Mhlawumbi uThixo ulinde into kokuba ke kude kuguquke nathi. Ndifuna ukuthi ke ngoku bantwana basekhaya masibuyeleni kuThixo, ngoba yikho enye indawo esizawuphepha kuyo kweli lizwe likhohlakeleyo. Lisibonisile futhi ilizwe siphila kulo into kokuba likhohlakele, and futhi ngakumbi kuthi bantwana bangamantombazana basakhulayo. Masiyazini ke into kokuba uhayi wabazali bethu mayibe nguhayi. Bangabe umama uthi mna ekhaya ndakhula kusithwa intombazana ingeni isibane sesilayitile. Masizibambeni ezo zinto, izinto ezincinci ezifuna nje ukuba sizibambe, singathi yayi izinto zakudala. Masiphuthumene ezazinto zazikhulisa abazali bethu, nangoku bona baphila ixesha elide kunathi. Thina ubethu bomu buyanqunyulwa njengesithunzi. ngoYesu Kristu inkosi yethu, amen. Amkela uFefe Mzondi sambini siqebile. Masivale namehlo kulo umilo ntathu emnye enguThixo uYisuthixo unyana uThixo umoya oyingcwele ona kukusigcina ukuze singabi nako ukukhubeka koko size kwitrone ofefe lakhe sigcoba sivuya kuye makube kuzuko kubekho imbeko isidima isihomo luze luthi ufefe lenkosi yethu nguYesu Kristu uthando lukaThixo oludlula konke ukuqonda luhlale phezu kwethu naphezu kwabantwana bethu naphezu kwamakhaya ethu ngokuthi buye inkosi yethu Yesu Kristu ngoku nangona phakade, Amen. Kalomazwi baphulaphuli siyavakalisa okokuba inyanga yomama
August 2025 ivuliwe ngokusesikweni namhlanje zonke izinto ezakwenzeka usuka ngoku kuzawuthiwa zenzeke kule nyanga yomama baphulaphuli nokokuba ngaba inhle nobimbi iyakwawuthiwa yenzeke kule nyanga yomama uzulumke ke ukwenza into embi kule nyanga yomama kuba yonke into eza kwenzeka ngoku enegama lakho iyawube yenzeke kule nyanga yomama kwelam icala abaphulaphuli uJames Kamananga umntambo ndihamba nononyaniso Tyuthu nonoziswa Gutyungwa siyabulela kakhulu Thixo uxolo abe nani ebusuku nje de sibuye sibonane kwixa elizayo yabona ke nobabini xa ndivizithele pha kuni nobabini xa ndivizithele pha kweza nkonzo zenu nindidlalele le ngoma awukosi ndiyithanda le ngoma asizuyidlala thina sayikhula andikho shoba niyakwazi ucula yile nto ndithi nindidlalele le ngoma kuba andikho sure uba niyakwazi na ucula papa yini baphulaphuli sobonana kwiveki ezayo ingathi ndibizwa ekomani kwiveki ezayo kodwa sizayibona kwiveki ezayo uJumbo esithi othi babusa ifuke ngisithi yes Lord inabothi babusa ifuke ngisithi yes Lord othi babusa ifuke ngisithi yes Lord Kothi kabusayo ifuke ndisithi yes Lord ifuke busuku isoke ndisithi yes Lord yes Lord yes Lord yes Lord yes Lord Asamba pasando Wonder. Yes. Yes.
Yes. Yes. Oh yeah. Oh yeah. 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 Oh yeah. Oh yeah. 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 Sama ze amani the fire is raining on my people. So green. No, Sama ze amani sing song, sama, sing sing song, sama, the fire is raining on my people. My story. Sing the song, sing to Jumbo and Ba, sing song, sing sing song, sing to Jumbo and sing lava, sing
Yes, mphulaphuli we-VCRFM. Awu, banethamsanqa abayenzayo imiyalelo yakhe ukuze babe negunya phezu komthi wobomi baze bathi ngamasango aso bangene esixekweni. Bhotani nonke bandakwethu kwi-district neziphaluka mphulaphuli we-VCRFM ku-90.6, 98.4 kuya ku-99.9. Siyanibhotisa ngokuhlwa nje sisitsho ke sisithi ndingokaNorhexe ijola ngokwalo ndikhona ke enkqubeni kususa ngoku uyokubeka ke ngala ntsimbi inomona intsimbi ye-12 mfondini endizawuhla kwesi situlo kodwa ke ndimele nditsho ndithi ndibamba ngazibini ke phaa kumfundisi uMananga umntambo xa ke ebenigcinele ke nipha imvuselelo kaloku le nto kuthiwa imvuselelo kuvuselelwa into ibike yamila izolo simele endleleni xa simane ukuwa kufika ixesha lemvuselelo mphulaphuli we-VCRFM inkosi kakhulu umfundisi wam siyabulela ke nani ke awu madoda omama bebelapho sisa bebelapha mfondini beqhuba lemvuselelo inkosi kakhulu uThixo aninika amandla emandleni uThixo anikhulise evangelini uThixo anikhusele kwintshaba enizibonayo neningaziboniyo ngoba le nto ingumntu inentsaba ibe nentsaba ke le nto ingumntu seyisenza izinto ezilungileyo kanti kukho abantu abaphanyakayo uThixo ke anigcine bosisi xa nibizokwenza shushu i-VCRFM awu hayi ke mphulaphuli we-VCRFM siyangena ke ngoku kunamagumbi kodwa ke phambi kokuba mandiye ke kumfundisi ke uBhabhiso mphulaphuli we-VCRFM mandiye njani mandiye ngale ngoma ke azibulisele kuni emva kwale ngoma atsho ke usiphandoni namhlanje mandinjinje ke mphulaphuli abanye bambonanga eyothola mahinda abanye bambonanga